Obwinazi obu okugya abatuura n'abeebembezi bwabaho omu kiro ekya busheesha eriizooba omu Alliance Kakoba aha omu rurembo rwa Mbarara. Kumureeba omu maisho weena noora aine ebironda nana omu maguru weena eshagama eriyo neeri nk'erikuruga omu bukazi. Kandi ku twaza kweshanga aha rubaju aha twashangaho omwanya ogu bamwitiireho bakwatsire n'eitaka naho bahakinga kwonka eshagama noogireeba eri aha biveera hariya ahu bamutiire bamukiriize baateekaho obuteeka. Omwana bamwita ani? Nambogo Nuriat. Ari aine emyaka ngemeka? Emyaka ari 15, 16 aho. Maama we ne taata we babaita ani? Taata we bamuyita Faruku Nyanzi. Faruku. Maama we? Maama we ye namurabako omurundi gumu simumanyi. Hoona n'abazaire abanagiriire obujunaanizibwa bwabo baashabwa okwijuka emyoga yaabo. Nze kyendaba obugayaavu mu bazadde buyitiridde kubanga bwempima omwana oyo emyaka gyalina mito nnyo okubeera nti ku ssaawa ezo abadde tali na bazadde be oba n'abo abamukwatako abalina omulabirira. N'olwekyo kikolwa kibi tukivumirira naye ng'ate kikwata nnyo ku baani abalabirira abaana. Kibadde kyetaaga emisomo gigendemu abantu naye kale ng'omuzadde yadde teyetaaga kusomesebwa kulabirira mwana naye basuddeyo gwa naggamba. Tebafudde ku baana. Ezo si ssaawa za mwana muwala kuba wabweru. Ate n'ekirala batuyambe, tulina abantu abatategeerekeka bangi, twajjirwa visionaries naye tetumanyi kiki kyeri. Buli omu akola ky'ayagala. Twetaagamu zi operation ez'amaanyi kuba singa zibaawo oluusi bayinza otuyamba ne batukwatira abantu abo abatambula mu ssaawa ezo abamenyi b'amateeka. Emwe noosanga omuryango gumwe gw'enju harimu abaana abarikurenga 20. Ba landlords mutuyambe naitwe tubone kubayamba mureke kutubonabonesa ahabw'okuba imwe mukwombeka. Okurugiirira aha batuura, ab'ebyokwerinda bashemereire kwongyera amaani omu patoro na munonga omu bwire bw'ekiro ahabw'okuba amagara ga baingi gari aha rutezo. Ebyokwerinda ate wano byo omu butuufu amazima agariho tewari n'akamu kuba bw'okeerebwamu noija saawa nya n'eishatu bakutema n'ekunya bakutema so okwerinda wano tewari wadde wadde abantu bashura batambura paka kuhurira bubi paka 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 so wano tewariho kwerinda kwamu poriisi gye twine kureka abaporiisi batini ate tibasobola kumara. So wetagayo nga basulamu bati bati nga bayitayitamu kuba senturo nene nnyo, senturo nene nnyo ate tulina police post ntono nnyo, abasirikale batono. Pooriisi kuruga aha kitebe kikuru Mbarara yahika omu mwanya ogu, omubiri gw'omwishiki yaagutwara omu kabafu ah'eirwariro rya Mbarara Regional Referral Hospital obwo n'okucondooza kurikugumizamu. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.